Фарнон бадзурӕт Иры дзыллӕ ӕмӕ ма нӕм чидӕриддӕр а дунейыл кӕсы, уыдон иууылдӕр абон та ногӕй уӕ уазӕг программӕ Дӕ дзыхыл ма хӕц. Мах кусӕм, мах уарзӕм, мах аргъ кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Курӕм уӕ, цӕмӕй уыцы хъуыдыйыл хӕст уат сымах дӕр. Нӕ абон архайджытӕ сты ирон ӕвзаджы дӕснытӕ, зӕгъгӕ, уый гӕркъӕрӕй дзырд у, фӕлӕ йӕ чи уарзы, ахӕм адӕм, курдиатджын фӕсивӕд. Сценӕйыл дӕр ма цыдӕртӕ кусынц ӕмӕ сын цыдӕртӕ нтысы. Мӕнӕ сын абон нӕ хъазӕн фӕзы цытӕ бантысдзӕн, уымӕн та мах ныртӕккӕ уыдзыстӕм ӕвдисӕнтӕ. Ортӕ мӕм талынг ранӕй кӕсынц ӕмӕ сӕм куы атагъд кӕнон, уӕд нӕ ницы бахъыгдардзӕн. Ӕртӕккӕ фембӕлдзыстӕм. Уӕд ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй райдыдтам нӕ абоны хъазт «Дӕ дзыхыл ма хӕц», зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕм уазӕгуаты чи рбацыд, уыдоны базонӕм. Нӕ фыццаг уазӕг Къораты Жаннӕ, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Жанна, истӕмӕй фӕрӕдыдтӕн? Нӕ. Емӕ гас цы уӕдӕ? Бузныг. Нӕ дыккаг уазӕг та Чихауиты Георгий. Георгий, гас нӕм цуды дӕр? Дзӕбӕх уыд. Ансамбль уацамонгӕй зарӕггӕнӕг дӕ ӕмӕ ма уымӕй дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзагмӕ дӕр исты бар дарыс. Ӕвӕццӕгӕн, о. Уый ӕртӕккӕ мах сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Нӕ абоны тӕрхонгӕнӕг та Куыдзойты Анжела, Анжела Гастан МСУ, ирон филологийы факультеты декан. Бузныг, Юра, хорз бон дӕуыл кӕны. Цыдӕр ныл цыма дӕ зӕрдӕ сивта, афтӕ мӕм фӕкаст, Анжела. Ныр цытӕ дзурыс, цӕмӕн дӕм афтӕ фӕкасти? Рагӕй дӕ нал федтам. Тынг уӕ куы бафӕнда, уӕддӕр ыл мӕ зӕрдӕ не сивдзынӕн. Емӕ гайддӕр ма. Цӕттӕ стӕм мах райдайынмӕ, сымах та нӕ архайджытӕ. Бафӕлварӕм. Бафӕлварӕм уӕдӕ. Ӕмӕ уын ӕз зӕгъдзынӕн, уӕ фыццаг хӕслӕвӕрд цы уыдзӕн, уый. Ницы дзы аивтам ӕппындӕр, кӕд федтат нӕ равдыст, телевизорӕй йӕм кӕд бакастыстут, уӕд ӕй зондзыстут, ныртӕккӕ уӕ хъӕуы радзурын уӕхи тыххӕй. Кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат ӕмӕ абоны онг цавӕр фӕндӕгтыл цыдыстут, уый тыххӕй. Георгий цӕмӕдӕр гӕсгӕ бахъӕлдзӕг, Жаннӕмӕ кӕсгӕ, кӕмӕй райдайдзыстӕм, уый дӕр ма уал ын зӕгъут. Сылгоймагӕн Сылгоймаг афтӕ дӕр ӕй зыдтон, уымӕн мӕ Жаннӕ иунӕг нӕлгоймаг дӕр афтӕ нӕма загъта, ӕмӕ мӕнӕй райдайут, зӕгъгӕ. Емӕ Жаннӕ, хъусӕм дӕм. Табуафси. Бузныг. Ӕз дӕн Къораты Жаннӕ, цӕрын ам Дзӕуджыхъӕуы, ахуыр кодтон фыццӕгӕм скъолайы, ныр у Алайнаг гимназ. Уый фӕстӕ ахуыр кодтон ирон филологийы факультеты. Ныр та кусын дыууӕ нывдӕм скъолайы. Ӕмӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ снысан кодтай дӕхицӕн ахуыргӕнӕг суӕвын? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ о, уымӕй уӕлдай ма мӕ фӕндыди артист уӕвын, стӕй журналист уӕвын дӕр ӕмӕ уӕддӕр мын ахуыргӕнӕджы фӕндагыл ацыдтӕн. Ӕмӕ афтӕ цӕмӕ зӕгъыс, ӕмӕ дӕ фӕндыди суӕвын, фӕлӕ дын нӕ бантыст, зӕгъгӕ. Ӕз ӕй зонын, сценӕмӕ дӕр дӕ бӕттӕнтӕ кӕй тыдтай, уый дыл фӕбӕрӕг ӕмӕ дын дзы бантыстис. Уый тыххӕй ма нын радзур. О, архайдтон, архайдтон фӕсивӕдон театр Амыраны дӕр. Мӕ зӕрдыл уыцы бонтӕ тынг дарын, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр артист мӕ фӕндыди уӕвын ӕмӕ мӕ къухы бафтыди. Дӕс азӕй фылдӕр уым фӕкуыстон. Дӕс азы? О. Журналисты кой дӕр скодтай, уый та цы уыди? Уый та ахуырдзау кодтӕн, уӕд та бацыдтӕн Эрасикмӕ, ныр дӕр ма цӕуы, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. Тынг мӕ фӕндыди журналист уӕвын, стӕй филологи, ирон филологийы факультеты уӕлдай ма бацыдтӕн журналистикӕйы факультетмӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр равзӕрстон ирон филологи. Фӕтыхи. Жанна, дӕу дӕр акъахон. Ӕмӕ зӕгъӕн, мӕнӕ ӕртӕккӕ цытӕ ранымадтай, уыдон куы не рцыдаиккой, уӕд та цавӕр фӕндагыл уыдаид дӕ цард? Нӕ йӕ зонын. Ма сай. Нӕ мӕ уырны ӕмӕ дзы мацы уыдаид. Уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ кӕнӕ артист, кӕнӕ та ахуыргӕнӕг. Кӕнӕ зарӕггӕнӕг. Кӕнӕ кафаг. Кӕс, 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 Георгийы рдыгӕй дӕр цыдӕр ныхӕстӕ райхъуыстай мӕ ныртӕккӕ мах йӕхимӕ куы байхъусӕм, уӕд нӕ ницы бахъыгдардзӕн. Ноджы ма исты радзурид. Мӕ нал фӕнды, цыдӕриддӕр зӕгъинаг уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ загъта, Георгий, хъусӕм дӕм. Чихауиты Георгий дӕн, Дзӕуджыхъӕуы райгуырдтӕн, ахуыр кодтон ӕртындӕсӕм скъолайы. Ныртӕккӕ ахуыр кӕнын ЦИПУ-йы историкон факультеты. Куыд загътат, афтӕ кусын мӕнӕ уацамонгӕй зарӕггӕнджыты къорды. Ӕмӕ Урсагауӕй зӕгъдзынӕн, хор национальной песни Мариинского, филиала Мариинского театра во Владикавказе. Занайты Ольга я разамон, на разамонӕг. Мариинаг театры Дзӕуджыхъӕуккаг дӕлхайады нӕ кусыс. Георгий, дон куы ахуыпп кӕнис? Цыма тынг тыхсыс, афтӕ мӕм кӕсы. Дзӕбӕх. Нӕ тыхсыс? Емӕ хорз. Дӕу дӕр къахын уӕдӕ, Георгий. Зӕгъӕм, мӕнӕ цы фӕндаджы кой кӕныс, уый куы нӕ уыдаид, уӕд та цы? Ӕвӕццӕгӕн ӕфсадмӕ ацӕуин. Ӕфсадмӕ? О. Хӕдзары зыдтой ӕфсадмӕ цӕуинаг дӕ? Уыдӕ. Разы уыдысты? Мӕ фыд о, мӕ мад та. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕй абон фыццаг хатт фехъуыстам ӕнӕхъӕн республикӕ нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейӕн дӕр фехъусын кодтай дӕ мады фӕндон. Уый дӕр истӕуылты дзурӕг у, ӕвӕццӕгӕн дӕм йӕ зӕрдӕ хсайдта ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ уыди. Хорз. Ныртӕккӕ мах байхъусдзыстӕм нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ. Куыд загътон, афтӕмӕй уын абон уӕ дзуаппытӕн хатдзӕгтӕ скӕндзӕнис Куыдзойты Анжела. Анжела, табуафси, хъусӕм дӕм. Нырма цыма гыццыл къӕмдзӕстыг кӕнынц, афтӕ мӕм кӕсы. Уыдон къӕмдзӕстыг кӕнынц, уый диссагӕй ницы ис, уыдон ӕрыгон сты, уӕлдайдӕр Георги мӕнӕ тынг ӕфсӕрмгӕнаг у, нырма студент у, магистратурӕмӕ бацыдис ацы аз ӕмӕ йын арфӕ ракӕнут. Фӕлӕ мӕхӕдӕг мӕнӕ стыхсын, раст тынг зӕгъон, куыддӕр хъусынтыл фӕвӕййын, афтӕ та мӕм разилыс, ныр та ды тӕрхон ракӕ, зӕгъгӕ, мӕ ацы хорз адӕмӕн куыд атӕрхон кӕнон. Мӕнӕ Жаннӕ афтӕ зӕгъы, 10 азы дӕргъы, дам, зӕгъгӕ, фӕсивӕды театры Амран архайдтон. Ау, Жаннӕ, уыйбӕрц азты рацыди. Ӕз ноны хуызӕнӕй мӕ зӕрдыл дарын, ды фыццаг фӕлварӕнмӕ куы цыдтӕ, университетмӕ фыццаг фӕлварӕнмӕ, уӕд ӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ къухыл хӕцыдтӕн, афтӕмӕй йӕ мидӕмӕ бахуыдтон. Мӕ уыйбӕрц азты рацыдис. Уӕдӕ ныр Георги дӕр фыццаг курсон уыдис, афтӕмӕй йӕ фыццаг хатт фехъуыстон йӕ диссаджы хъӕлӕс, уыцы диссаджы хъайтарон зарджытӕ. Ӕмӕ цалынмӕ ӕз афтӕ кодтон, ӕмӕ уӕртӕ историон факультетӕй ирон филологийы факультетмӕ фӕхонӕм мӕнӕн мӕ студенттӕн цыдӕртӕ радзура, уӕдмӕ а магистратурӕмӕ. Сусӕгӕй йӕ радавӕм, Уӕдмӕ, уӕдмӕ, нӕ, адавгӕ йӕ нӕ кодтон, нӕ, цытӕ дзурыс, уый тынг хӕлары цӕрӕм уыцы факультетимӕ, фӕлӕ студенттӕн радзура йе сфӕлдыстады тыххӕй дӕр, стӕй ма нӕм фӕрстытӕ ис. Уӕдмӕ кӕсыс, кӕстӕр фӕци бакалавриат ӕмӕ гайтма магистратурӕйы нырма афӕстиат уыдзынӕ ӕмӕ дӕ фӕхондзыстӕм, нӕмӕнгӕй фӕхондзыстӕм дӕ. Ацы ерысӕн дыууӕ баллы нӕ? Дыууӕ баллы сты. Куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, афтӕ. На, ома максималон. Ӕппӕты стырдӕр нымӕц у дыууӕ баллы. Геоды сын фӕйнӕ дыууӕйы уал сывӕрӕм нырма. Фӕйнӕ Стӕй дарддӕр бӕрӕг уыдзӕни. Ӕрмӕст ма фӕтӕрсут, амы дыууӕтӕ сымах кӕуыл ахуыр стут, уыдон Ахӕм дыууӕтӕ не уыдоны ӕмвӕзадыл сты. Адон хорз дыууӕтӕ сты. Адон хорз дыууӕтӕ сты. Хорз, мах дарддӕр цӕуӕм уӕдӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дзӕбӕх ныхӕстӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Гъеныр уӕ лӕгдзинады уӕхӕдӕг. Ӕртӕккӕ мах райдайдзыстӕм дыккаг фӕлтӕрӕныл кусын. Цы уӕ бакӕнын хъӕудзӕн, уый уын зӕгъдзынӕн. Мах уын нӕ егъау экраныл равдисдзыстӕм цавӕрдӕр нымӕцтӕ, кӕнӕ та цавӕрдӕр нымӕцты ӕмбырдгӕндтӕ. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ сымах иронау бакӕсат. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Уый дӕр нын иудадзыгон конкурс у. Ау, да, ацы хатт ӕз райдайдзӕн кӕд ис. Фӕлӕ фыццаг Жаннӕмӕ куы ацамыдтай, уӕд ныр цӕмӕн афтӕ фӕиннӕрдӕм дӕ? Ай ӕгӕр ӕфсӕрмыгӕнаг у. Ӕгӕр ӕфсӕрмыгӕнаг. Хорз. Зындӕр хӕстӕ йӕхӕдӕг йӕхимӕ райсы. Ой, лӕгдзинад у. Нӕ ӕмбарыс ӕви? Афтӕ у. Ӕмӕ хорз уӕдӕ. Георгий нымӕцонтӕ искуы иронау касттӕ? О, рагӕй. Скъолайы куы ахуыр кодтан, уӕд. Скъолайы куы ахуыр кодтай, ӕртындӕсӕм скъола, иу хатт ма хахх Ирон скъолайы. Ма сӕ фӕхудинаг кӕн ныртӕккӕ. Хорз уӕдӕ, нӕ фыццаг нымӕцон ма нын равдисут, ӕмӕ Георгий тӕккӕ иронау бакӕсдзӕн. Бакӕсдзӕн ӕви нӕ? Нӕ бакӕсдзӕн. Къӕдзыг дӕр дзы хуымӕтӕджы нӕй. Бакӕсдзӕн, бакӕсдзӕн, Георгий. Раст цыма мӕнӕ сомтӕ сты, афтӕ дӕ цӕстытыл ауайы. О, сомтӕ капечки. Ма сӕ банымай. 500. Ага. Науӕдз. 96. Ницы хъусын, зӕгъгӕ, мӕ кӕнон. Раст зӕгъыс. 596. 96. А математикӕ ирон ӕвзагмӕ ницы бар дары. Цытӕ сты? Мин сты. Минтӕ? Минтӕ. Раст. 954. Ага. Къӕдзӕх. Фӕлӕуу, фӕлӕуу, къӕдзыг дзы цӕмӕн ницы сты, Германы цы бакасттӕ уыдон? Ӕнӕхъӕнтӕ. Мӕнӕ диссаг, фӕйнӕрдыгӕй фӕйнӕрдыгӕй дын амонынц мӕ ӕмӕ хицӕй цыма ницы хъусын афтӕ истори дӕн, адон та филологтӕ сты. Уыдонӕн та ӕнцондӕр. 596. Математикӕ ис. 954. Цытӕ? Ӕнӕ Ӕнӕ пълан митӕ Нӕ, загъта дын ӕртӕ нӕ тӕрхон. Ӕнӕхъӕн. Ӕнӕхъӕнтӕ. Фӕстаг ӕртӕ нымӕцы. 745 Фондз. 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 Кӕцы? Кӕцытӕ ма? Цавӕр нымӕцы вӕййы ӕртӕ нолы? А, мин, минтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ кӕцы хай у? Минӕм хай. Эрмӕ ӕнӕхъӕнӕй бакӕс. Мӕ Жаннӕ бакӕси. Жаннӕмӕ дӕр тӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Жанна! Дӕ нымӕц. Дыккаг. Мӕнӕ и. Жанна ӕнцондӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ бакодта? Дӕхӕдӕг равзӕрстай дӕ фыццаг. Ма тагъд кӕн. Фӕлӕуу. Дыууын авд мины? Милуаны? Нӕ. Ай барӕй кӕнӕм. Дыууын авд цытӕ сты? Ӕнӕхъӕнтӕ. Ӕнӕхъӕнтӕ. Ӕмӕ иу минӕм. Ага, минӕм. Уӕдӕ? Цыппар банымай ма сӕ. Нӕ зонын. Дӕс минӕм хайы. О, дарддӕр. Нӕма фӕци? Нӕма, афтӕ ӕнцонтӕй Цытӕ дзурыс, цалынмӕ ма уой нервтӕ иу баззайы, уӕд мӕ Георгийы нымӕц. Дӕ ӕрмӕст ӕм дӕ хъус лӕмбынӕг фӕдар, фыццаг бакастӕй дӕм афтӕ фӕкӕсдзӕн, мӕ дзы цыдӕр раст нӕу, фӕлӕ дзы алцыдӕр раст у. Ома мӕ цы рауадис, уый дӕр хъуамӕ зӕгъа? О, да. Ома хынцинӕгтӕ дӕр ма хъуамӕ сӕххӕст кӕной? Бынтон диссаг куы нӕу. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы хорз у зам кӕй бадӕм. Боравдӕй Эрминус куыд уыди, уый Афтӕ зӕгъы, кӕнӕ раппарын хъӕуы. Раппарын хъӕуы фӕндзай авд. Фӕндзай авд у. Фӕндзай авд у. Мыз цас рауайдзӕн? Минус 10 фӕлӕ. Минус 10? Минус, ну, куыд Ӕмӕ мӕнӕн нӕ тӕрхонгӕнӕг. минусӕй, О, афтӕ, афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, уый куыд загъта, интернационалон нысан у, зӕгъгӕ, ӕмӕ интернационалон нысанӕй Минусӕй йӕ уадз, фӕлӕ цал рауади? Дӕс минусимӕ. Дӕс минусимӕ. Махмӕ фӕхонӕм ӕндӕрхуызон дӕр дӕс ӕппӕрццӕг нысанимӕ. Жанна, мӕнӕ дын и. 97 нолыл Ахатт кодтам ӕмӕ дзы ноль рауади. Ӕмӕ дзы ноль рауади. Кӕс-ма, математикӕмӕ хъуыды кӕнын. Дарддӕр Георгийы дӕнцӕг мӕнӕ йӕ. Фыццаг уал цы бакӕнын хъӕуы? Математикӕйы закъӕттӕм гӕсгӕ. Къӕлӕтты чи уыдон сыххӕст кӕнын хъӕуы. Иуӕндӕс. Жанны ертӕккӕ загъта. Ахатт кӕнӕм. Ахатт кӕнӕм ӕртӕйы. Йыл, ӕртӕйыл. Ӕртӕйыл ӕмӕ... Цас цы рауад? Ӕртын ӕмӕ ӕртӕ. Ӕртын ӕртӕ. Афыссы. Ӕмӕ дарддӕр? Ӕхсӕй ӕхсӕз, ӕхсӕз, ӕхсӕй ӕхсӕзӕй раппарӕм ӕртын ӕртӕй ӕмӕ рауайдзӕни ӕртын ӕртӕ. Ӕртын ӕртӕ, о. Дарддӕр? Ага, фыццаджы уал къӕлӕтты цы ис, уый. Фарастмӕ бафтауӕм, 11 рауайдзӕн дзы 20 кӕнӕ дыууын, авд дыууыныл ахатт кӕнӕм, ӕмӕ дзы рауайдзӕн 140. 140, ага. Жанна, куы сӕ фӕнымайыс, уӕд дӕ цӕстыл хуыцау фӕуайы ӕви нӕ? Кӕд фылдӕр ӕндӕр уыйбӕрц. Хорз. Георгий, Фӕтарстӕ дзы? О, да, ой. Ницы дзы диссагӕй бауырныдта. Ӕртыгай, ӕртыгӕйттӕй сӕ ранымай. Сӕронд ӕхцатӕй. Деноминацийы размӕ чи уыди, уыдон. Уӕд гуырд нӕма уыди. 101 цытӕ сты. Фӕлӕу, 101 цытӕ сты. Миллиардтӕ. О. Арт афтӕ зӕгъон миллиардтӕ. Ода ног номыр хъуыды кӕндзынӕ дӕумӕ гӕсгӕ. 101. 101 миллиардтӕ. Миллиарды. Миллиарды. 111 Цытӕ? Милан. Милуантӕ. О. Дарддӕр? Иу. Иу, иу раст. Иу. Цы у? Мин. Мин. Ӕмӕ дӕс. Дӕс. Сомты. Сомты дӕр. Жанна? Мӕнӕ Жанна ӕнцондӕр у Георгий фыстӕн. 660 миллиарды, 666 милуаны, 666 мины ӕхсӕз сомы. Сомтӕ та сты дӕуӕн дӕр. Фисыл афтӕ сахуыр стут ӕмӕ иууылдӕр сомтӕй. Хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ тыхтӕ-амӕлттӕй куыддӕртӕ ӕстох кодтам ацы нымӕцонтимӕ. Георгий, дӕ дон дӕ нӕма хъӕуы? Цалынмӕ дын уазал у, уӕдмӕ дзы ахуыппытӕ кӕ. Атыхсы. Атыхсай ма, цӕума дӕм ӕртӕккӕ ма атыхсдзынӕ. Фӕлӕ уал уый размӕ байхъусдзыстӕм нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ ӕмӕ уын хатдзӕгтӕ. Уӕ тӕрхонгӕнӕг уал фыццагдӕр ахӕм хатдзӕгмӕ рцыдис, ӕмӕ тынг хорз у, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц райдиан кълӕсты иронау кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы скъолатӕ. Уымӕн ӕмӕ ныхасӕн ӕмӕ сонтӕ иууылдӕр фидар кӕнынц. Райдайӕн кълӕсты, райдайӕн скъолайы уыдоныл чи сахуыр уа, райдиан скъолайы. Иронау хъуыды кӕнын чи базона, уый уый фӕстӕ нал ферох уыдзысты. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ бон архайджытыл хорз фӕзындис, дыууӕ дӕр Ирыхъӕуы скъолаты каст кӕй фесты, фыццагӕм скъоламӕ, ӕртындӕсӕм скъола, уый нымӕцонты сӕ нӕмтты нӕ фӕкъуыхцы сты. Къуыхцы кодтой ӕрмӕстдӕр математикӕйы. Уымӕ цы гӕнӕн ис, иу дӕр дзы математикӕйы дӕсныйад нӕ равзӕрста. Нымайынмӕ сӕрӕн не сты, нӕ? Нымайынмӕ сӕрӕн не сты, стӕй кӕд искӕд схъӕздыг уой, уӕд нымайын дӕр базондзысты. Ӕххуысгӕнджытӕ куы хъӕуа, уӕд нӕм-иу фӕдзурут. Ома хорз нымайӕм Юрӕимӕ. О, афтӕмӕй сӕххӕст кодтой фӕйнӕ цыппар хӕслӕвӕрды ӕмӕ та нырма уал хӕрӕг састы дыууӕ балы Жаннӕйӕн, дыууӕ балы Георгийӕн. Ӕмрӕнхъӕй уал цӕуӕм, нӕ? Цӕуынц, цӕуынц, о, кӕд Жанна рӕвдздӕр уыдис, уӕддӕр хынцын хъӕуы уый, Жанна фӕлтӕрддӕр кӕй у, уымӕ гӕсгӕ Георгийӕн аванс. Нырма уал афтӕ. Зӕрдӕлхӕнӕн дын Георги. Уыды, уыды. Фӕлӕ, фӕлӕ дӕм афтӕ ма фӕкӕсӕт ӕмӕ афтӕ уыдзӕни дарддӕр дӕр. Нӕ уыдзӕни, нӕ уыдзӕни. Арӕх афтӕ нӕ вӕййы. Нӕ тӕрхонгӕнӕг тынг, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, рӕстдзинадыл тохгӕнӕг у. Уымӕ гӕсгӕ дӕхи хъахъхъӕн. Гыццыл дӕхи Ӕмӕ рӕстдзинады ныхмӕ куы ницы кӕны. Цӕмӕй йӕ тӕрсын кӕсы. Ӕз уый зӕгъын, ӕмӕ мидиаг жанны куы фӕразӕй уа, Мӕ бауадз, уӕд дӕ хъару дӕхӕдӕг. Хорз, мах ныртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, уымӕн ма ӕрхӕццӕ ис рекламӕйы рӕстӕг. Рекламӕ фӕуыдзӕнис тагъд. Ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсут, ӕртӕккӕ та ардӕм хъӕуы. Фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ, куыд загътон, афтӕмӕй рекламӕ тынг тагъд фӕцис, нӕ архайджытӕй дӕр алидзынвӕнд нырма ничима скодта мӕ зӕрдӕ дарын. Афтӕ у? Нӕ зӕрдӕмӕ цӕуын райдыдта. Ӕргом ныхасы дам къӕм нӕй, нӕ? Фӕлӕ мах ӕрхӕццӕ стӕм уыцы цалдӕр минутмӕ нӕ ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ. Мосы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Ӕртӕккӕ та мӕнӕ нӕ егъау экраны ӕххуысы руаджы уын равдисдзыстӕм уырыссаг ӕвзагыл дзырдтӕ. Мӕ сын цы бакӕнын хъӕудзӕн? Ратӕлмац кӕнын. Ратӕлмац кӕнын. Мӕ сымахмӕ гӕсгӕ ахӕм ныхӕстӕ, ахӕм дзырдтӕ уын бацӕттӕ кодтам, зӕгъгӕ, мӕнӕ дон, ме уырыссагау куыд у кӕнӕ иннӕрдӕм, кӕнӕ та зӕгъӕм мӕнӕ дверь, иронау зӕгъ. Нӕ, ӕртӕккӕ ма-иу кӕсут, цавӕр дзырдтӕ бацӕттӕ кодтам, уымӕ. Георгий, ды Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Хорз, райдайдзынӕн. Ды райдайдзынӕ? Емӕ хорз. Нӕ фыццаг дзырд, мӕнӕйы. Искуы фехъуыстай? Но. Телевизионка никуы фехъуыстай? А, уырыссагау, фӕлӕ иронау, иронау никуы фехъуыстон. Йе рдӕг ын куы зӕгъон, уӕд исты Уӕддӕр ӕй нӕ базондзынӕн. Цы нӕ вӕййы уӕд та ма? О, зӕгъӕм, Геор, йӕ дыккаг хай уыцы дзырдӕн ӕвзаг. Ирмӕл разӕй иу хай бафтау. Игоры взаг. Игорь иннӕрдыгӕй вӕййы. Мӕнӕ, дам, мӕ срысти, зӕгъгӕ. Адӕймагӕн арӕх цыдӕр рысти, рысы. Омӕ иууылдӕр селезонкӕтӕ нӕ вӕййынц. Разӕгъгӕ нӕ зонын. Нӕ йӕ зоныс? Никуы фехъуыстон. Ага. Емӕ дын ӕй дӕ зӕгъын, фӕлӕ дӕ зӕрдыл дар, дӕ тӕрхонгӕнӕг уым бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕры. Загътон дын ӕй уӕдӕ, иронау у фарсыл ӕвзаг. Ага. Фехъуыстай йӕ? Мадам ӕй никуы фехъуыстон. Никуы фехъуыстон. Ӕцӕгӕй никуы фехъуыстай, Георгий? Дарддӕр Жаннӕйы дзырд мӕнӕй. Куы йыл ахъуыды кӕнай, уӕд дзы ӕппындӕр зынӕй ницы ис. Мӕнӕн афтӕ йӕ хӕйттӕ райс, ӕмӕ сӕ хицӕнтӕй куы ратӕлмац кӕнай, уӕд. Ӕмӕ сӕ кӕрӕдзиуыл баныхасмӕ дзы рауайдзӕни уыцы дзырд. Ӕвзалы. Ӕвзалы. Иннӕ хай та. Ӕвзалы гуырд. Ӕвзалы гуырд. О. Иннӕ дзырд. Мӕнӕй. Урс темӕ. Уырыссагау цы у? Зонын ӕй. Май куы зоны, зӕгъай. Фӕлӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Уырыссагау цы амоны? Цы дзырд цы у? Сӕры хай. Сӕры хай. О, иронау та. Хъазӕн ныхасӕн дӕр ма баззад. Ӕртӕккӕ дам дын. О. Уымӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодтон. Ӕртхъирӕнтӕ. Ахуыргӕнӕг у. Мыййаг? Ӕз дын зӕгъын, о. Сывӕллӕттӕн фӕзӕгъыс афтӕ? Никуы. Дӕ сӕры Дӕ сӕры цӕмӕндӕр ӕртӕккӕ къӕрцц фӕцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Мӕнӕн афтӕ никуы ничи дзырдта, ма уый тыххӕй. Коммӕгӕс сывӕллон. Скъолайы ӕви хӕдзары дын никуы дзырдтой? Скъолайы дӕр нӕ дзырдтой, хӕдзары дӕр нӕ дзырдтой. Мӕнӕ дӕ мад ӕфсӕддон фӕндагыл ацӕуай, зӕгъгӕ, ууыл куы нӕ разы кодтай. Ӕрмӕст афтӕ бакастис мӕ, бамбӕрстон. Цӕстӕнгасӕй бамбӕрстай. Хорз ахуыр уыди. Уӕддӕр ахъуыды ма кӕ. Ӕртӕккӕ дын ӕй йе рдӕг куы зӕгъон та, уӕд та ӕрхъуыды кӕндзынӕ. Мӕ фӕсмон кӕндзынӕ, дӕхӕдӕг ӕй кӕй нӕ загътай, уый. Ам, зӕгъӕм, мӕнӕ цы загътон, рдӕбон цы ныхӕстӕ ракалдтон, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕ сӕры цавӕрдӕр хай дын. Дӕ сӕры цъупп. Ӕндӕр ныхасӕй. Ома йӕ синоним, зӕгъгӕ. Бынтон йӕ синоним нӕу, фӕлӕ кӕдӕм бахъавыдтӕ, ёсы ранмӕ хӕстӕг у. Ӕз ӕй тӕккӕ куы зӕгъон, ӕз ӕрхъуыды кӕндзӕн. Никой Нӕ йыл басӕтдзӕн иуттӕ. Тенка. Цы? Тенка. Дӕ сӕры тенка дын Ну, а? Хорз, ерӕй зондзынӕ, Георгий. Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонтӕм бахъуыды кӕндзынӕ уыцы сӕры тенкайы хабар. Жаннӕйы дзырд дӕр та фӕзынди, дӕ хорзӕхӕй, Жанна. Уый дӕр та математикӕ. Ацы ран ерысты рауади. Но математикӕйы уӕвӕн нӕй ницӕмӕн. Хынцын? Цӕмӕн афтӕ ӕнӕуӕндонӕй дзурыс, куы йӕ зоныс, уӕд? Хынцын, вычислять. Геор, бӕлӕсты нӕмттӕ. Бӕлӕсты нӕмттӕ зоныс? Зон. Зӕгъӕм, липа цы хуыйны иронау? А, липа нӕ зон. Береза та? Бӕрзбӕлас. Бӕрзбӕлас, зӕгъӕм, цы, цы мӕй? Фӕткъуы кӕрдо. Фӕткъуы кӕрдо. Хорз, мӕнӕ ацы бӕласӕн та цы бакӕндзынӕ, табуафси, мӕнӕйы. Фехъуыстаис ӕй. Тынг арӕх ӕмбӕлы уынгты, хъӕуты дӕр, горӕты дӕр, алы ран дӕр. Нӕй? Нӕ зон. Ӕндӕр бӕлас уӕм ис, мийаг? Нӕ, ӕндӕр бӕлас та иннӕ хатт. Хорз, зӕгъдзынӕн дын ай цы бӕлас у, уый. Уый та у кӕрз. Кӕрз бӕлас. Жанна, дӕ дзырд. Кӕуын нӕ, фӕлӕ. Кӕуын куы уыдаид, кӕуын куы уыдаид, уӕд дзы плакать уыдаид. Ай та кӕуын нӕу. Кӕугӕ нӕ кӕн. Цымӕ сывӕллон куы райдайы мӕнӕ ацы куыст кӕнын, уӕд ын цы фӕзӕгъынц? Ма, ма, цы ма кӕн? Тъизыс. О, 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 тъизын. Дарддӕр Георгийы дзырд мӕнӕйы эхо зӕгъгӕ дӕр ма йын зӕгъӕн ис. Отзвук эхо. Зӕгъӕм, сценӕмӕ куы рацӕуыс, мӕ куы ныззарыс, уӕд дӕ хъӕлӕс цы бакусы? Азылди. О, Георгийы дзырд. Азылд. Азылд. Ой, дын Жанна, мӕ мӕнӕ нӕ кӕронбӕттӕн дзырд табуафси. Тӕккӕтӕ ӕрхъуыды кӕнӕм. Дзӕбӕх сыф-сыф кӕныс, фӕлӕ кӕронмӕ асыф-сыф кӕн. Мадӕлы ӕвзаг рауай-бауай. Мӕ дын дзы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕ рцахсай. Сӕттыс? Мама ма кӕс, уже никуы фехъуыстон. Сӕттыс? Бирӕ ма сыфсым кӕндзыстут. Залмы сыф сӕттыс. Бӕлӕсты сыфтӕрт. Сон дон. Сондон. Сера сондон. Ӕрхӕццӕ стӕм нӕ хӕслӕвӕрды кӕронмӕ. Цӕттӕ у нӕ тӕрхонгӕнӕг. Мӕнӕ иу фарст бакӕнон. Лагирӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц? Итоджы фӕстаг дзырдӕн Жанна радта дзуапп ӕви Мӕхӕдӕг. А, дӕхӕдӕг уыдтӕ. Уӕдӕ уӕд бамбӕрстон. Уӕдӕ уӕд бамбӕрстон. Жанна иу дыууӕ ӕртӕ хатты базыдта. Дыууӕ хатты дзы тынг дызӕрдыг кодта ӕмӕ йын балырдджытӕ йеддӕмӕ нӕ радтон. Афтӕмӕй иумӕйагӕй ацы ерысы Жаннӕ йын дыууӕ баллы, фӕлӕ дзы Георгий иу базыдта, уымӕн та иу. Афтӕмӕй Жаннӕйӕн йӕ нымӕц, йӕ балты нымӕц иумӕйагӕй у ӕхсӕз, Георгий иу балл фӕсте зайы. Ага, Георгий, цырд фӕлӕуу, нырма уал нӕ иумӕйаг хыгъд ӕхсӕз фондз. Ер ныртӕккӕ нӕ цыппӕрӕм хӕслӕвӕрд цытӕ равдисдзӕн, уый дӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Уымӕн ме мах бахӕццӕ стӕм мой ацы ран уӕ фыссӕнгӕрзтӕ бахъӕудзысты. Уӕд ныртӕккӕ афысдзыстӕм иу чысыл диктант, куы йӕ фӕуӕм фыст, уӕд та йӕ ратдзыстӕм нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ, цытӕ ныффыстат, уый ӕмӕ уый уым йӕ хатдзӕгтӕ рахӕсдзӕн. Фыццаг уал нӕ бакӕсон текст, нӕ? Куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бедуха, Нарты Сосланы ус, Хызы фырт Челӕхсӕртӕджы чызг, Сосланӕй куырдта, фӕлӕ йын ӕй йӕ фыд нӕ лӕвӕрдта. Уӕд ын ӕй уый Алӕгаты стыр куывды сӕ быцӕу чи хуыздӕр акафдзӕнис, зӕгъгӕ, уым амбылдта. Хызы фырт мӕстджынӕй фестадис, абадт йӕ бӕхыл ӕмӕ афардӕг йӕ хӕдзармӕ. Фӕсайдта Челӕхсӕртӕг йӕ дзырд. Сослан сфӕнд кодта Хызы фидар басӕттын, Бедухайы тыххӕй байсын. Исты уӕм дзы знӕй фӕкастис? Хорз уӕд райдыдтам. Бедуха, уый ном, Нарты Сосланы ус. Махуыр кӕнынц. Георгий, иуӕй хатт стъӕлфдӕр вӕййы. Хъуыдӕттӕ ӕнӕхъӕнӕй кӕсдзынӕн иугӕйттӕй, цӕмӕй йӕ цӕмӕй стъӕлф кӕм и, уый зонат. Хызы фырт Челӕхсӕртӕджы чызг. Афыста Георгий. Сосланӕй куырдта, фӕлӕ йын ӕй йӕ фыд нӕ лӕвӕрдта. Хъуыдиат фӕци, нӕ? О. Уӕд ын ӕй уый Алӕгаты стыр куывды сӕ быцӕу чи хуыздӕр акафдзӕнис, зӕгъгӕ, уым амбылдта. Ага. Сӕ быцӕу чи хуыздӕр акафдзӕнис, зӕгъгӕ. Фӕдӕ? Ага. Юримӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Зӕгъгӕ. Зӕгъгӕ, уым амбылдта. Хызы фырт мӕстджынӕй фестадис, абадт йӕ бӕхыл ӕмӕ афардӕг йӕ хӕдзармӕ. Хызы фырт мӕстджынӕй фестадис. Уат уыд-иу искуыд схуыфут, нӕ? Фӕци? Нӕма. Фӕци. Афтӕ ӕнцонтӕй Дон сӕрты дӕр куы нӕ багӕпп кӕндзынӕн. Фӕсайдта Челӕхсӕртӕг йӕ дзырд. Фӕсайдта Челӕхсӕртӕг йӕ дзырд. Ӕмӕ нӕ кӕронбӕттӕн хъуыдиат Сослан сфӕнд кодта Хызы фидар басӕттын, Бедухайы тыххӕй байсын. Емӕ уын мӕ номӕй иу лӕвар, ам стъӕлф хъӕуы. Фестӕм? Фестӕм. Исты ма дзы рцахстат? О. Ага. Фӕци уӕд ӕхсыны рӕстӕг. Ӕриут ма уӕ сыфтӕ. Сӕ къухфыстмӕ гӕсгӕ сӕ равзардзынӕ, нӕ? Ам мусульман хъӕуы сӕ равзарын. Ӕмӕ уӕдӕ? Цалынмӕ нӕ тӕрхонгӕнӕг уӕ куыстытимӕ зонгӕ кӕны ӕмӕ уӕ куыстытӕ кӕсы, уӕдмӕ ма ӕз зӕгъдзынӕн, абон нӕ равдыстмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн. Дыккаг хатт рекламӕмӕ ӕрхӕццӕ стӕм, ӕртӕккӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, банхъӕлмӕ нӕ кӕсут. Цы зӕгъӕм, уый ма нӕм ис. Куыд загътон, афтӕмӕй та нӕ рекламӕ уайтагъддӕр фӕцис. Нӕ тӕрхонгӕнӕг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хӕслӕвӕрдтимӕ бакуыста ӕмӕ цы зӕгъа, уый йӕм ис. Табуафси, хъусӕм дӕм Куыдзойты Анжелӕйы ныхасы бар. Стыр бузныг уын, мӕнӕ уал иу текстмӕ ркастӕн. Ӕмӕ йӕ фысты хъӕдӕй дӕр бӕрӕг у, ахуыргӕнӕгӕй кӕй фыссы, уый. Иннӕтӕ раст мӕнӕ мӕхи хуызӕн карк хуылы зӕххыл куыд ауайа, афтӕ. Ӕз дӕр афтӕ фыссын, Георги. Уым уже ницы Мӕнӕ Жанна цы текст ныффыста, уым ис дыууӕ ӕрхӕцӕн нысаны. Зӕгъӕм, ӕз ӕй фыссын ацы текст, уӕд дзы ӕз ӕндӕр ӕрхӕцӕн нысантӕ Нӕ йӕм бавнӕлдтон, куыддӕриддӕр афтӕ уыди, афтӕ мӕ йӕ ныууагътон. Ӕз ӕй дзы сӕвӕрдтаин ӕндӕр ӕндӕр ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ, фӕлӕ цы Жанна куыд сӕвӕрдта, уымӕн дӕр рӕдыдыл банымайӕн нӕй, уыдон сты авторон ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ, афтӕмӕй дзы рӕдыд нӕй ацы куысты. Георги цы диктант ныффыста, уый дӕр мын мӕ зӕрдӕ барухс кодта раст. Йӕхимӕ ма кӕс, нау де гънӕджытӕм фӕлӕбурдта ӕмӕ сӕ зын ӕфтаугӕ сӕ кӕны, сӕ ноджы хъыгдӕр кӕны, уый нӕ Ӕцӕг зӕгъын, ӕцӕг мӕнӕ дзы гуымиры рӕдыд ис ӕрмӕстдӕр иу. Уый дӕр гуымирыйыл раст дын куы зӕгъон, уӕд мӕ бон банымайын нӕу, уымӕн ӕмӕ Георги дыгурон кӕй у. Уый сусӕггаг нӕу, дыгурон та нӕй мыр ӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы хатт хъусгӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕ йӕ фӕуагъта иу рамӕ нӕ куырдта. Ӕнӕ ӕй йӕ ныффыста. Уый гуымиры рӕдыд нӕу. Стӕй ма мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы горӕтаг кӕй у, уый дӕр ыл иу ран фӕзындис, айы бӕсты ӕныффыста. Ӕмӕ уый дӕр гуымиры рӕдыд нӕу, фылдӕр хатт ӕй бӕсты афӕфыссынц. Георгия гыццыл фӕцӕхджындӕр кодта. Афтӕмӕй йын ӕз йӕ диктантӕн фидарӕй сӕвӕрдзынӕн цыппар. Ага. Фондз ӕмӕ цыппар. Дыууӕты кӕй не сты, ууыл цин кӕнын. Фондз ӕмӕ цыппар. Ӕмӕ хер? Мӕнӕ балты хыгъд кӕм и, уым та уӕд цы? Ой, балты хыгъд та уыдзӕнис афтӕ. Жаннӕйӕн 11, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Георгийӕн уыдзысты фараст. Фӕлӕ мӕнӕ боксӕй куы фӕхӕцынц, стӕй хъӕбысӕй куы фӕхӕцынц, уӕд куы рацӕуынц хӕцӕн фӕзмӕ, уӕд сӕ уый размӕ бӕргӕ скӕнынц сӕ уӕз. Хъуамӕ дзы уӕззаудӕр ма уа, иннӕ та дзы рогдӕр ма уа. Жанна ацы ерысы уӕззаудӕр у. Ӕмӕ Рагацау ӕй куы зыдтай, кӕм архайӕг чи уыдзӕнис, стӕй нӕ хӕслӕвӕрдтӕ цавӕртӕ уыдзысты, уӕд дзы бакодтаиккам иу историйӕ. Зӕгъӕм, исты цавӕрдӕр нымӕцтӕ ӕмӕ цы хъуамӕ Жанна загътаид, ацы нымӕцтимӕ, о, ацы датӕтимӕ цавӕр цаутӕ баст сты. Мӕ уым чи фӕуӕлахиз уыдаид? Бӕрӕг нӕу. Бӕрӕг нӕу, бӕрӕг нӕу. Мӕхӕ бӕрӕг у. Ныв равдыстай? Хе кӕны та, куыд Жанны дӕфтыр афтӕ куы загъта, нӕхъуындыс азы актриса уыдис, сцена уыдис. Вот та сын зарыны ерыс скӕниккам, куыд зӕгъыс, Юра? Геор, ӕз ницы загътон. Ӕндӕр ницы загътон. Ӕз мӕ зӕгъинӕгтӕ цалынмӕ рекламӕ цыдис, уӕдмӕ дзырдтон. Георги, ӕз зарын нӕ зонын, мӕ ды дӕр зоныс. Дӕ зӕрдӕ цы зын, афтӕ азӕрста. Зӕгъӕм, зӕгъӕм, Георги, хердӕмӕ афтӕ цал стӕм, уал ӕрхатыдыстӕм, иу цыппар рӕнхъы искуыцӕй исты. Мӕнӕ ӕрдӕбон, ӕрдӕбон цы дзырды кой кодтам, цӕмӕй дӕ хъӕлӕсы мыртӕ азӕлой, уый тыххӕй. Иннӕ хатт. Куыд иннӕ хатт? Георгий басам иу бал куы бафтауӕм, уӕд та. Уӕддӕр нӕ бафӕнддзӕнис. Дыууӕ Анжела Федоровна, дыууӕ балы. Цыдӕр мӕ мӕ хъӕлӕс рисы ма. Афтӕ дзӕбӕх нӕ рауайдзӕн. Афтӕ нын адзур. Хорз, хорз, Георгий, тыххӕй дӕ артмӕ нӕ дарӕм, зӕгъгӕ, нӕхӕдӕг нӕхицӕн уыцы ныхӕстӕй нӕхи асайӕм. Фӕлӕ мах дискмӕ дӕр байхъусдзыстӕм кӕнӕ. О, кӕд афтӕ уыд. Кӕд нын ӕрбахӕссай, уӕд. Ӕрбахӕсдзынӕн. Мамӕ ис. Куыд фӕзӕгъынц, ахӕм ныхас хъӕды йӕ загъта, ӕрбахӕсдзынӕн. Мӕ цыма ӕфтауинаг уыди, ӕрмӕст мӕ ныууадзут. Ныууадзут мӕ, зӕгъгӕ. Мамӕ ис, иу Хорз, мах Хорз, хорз. Ну, хорз, хорз, нӕ. Мах бахӕццӕ стӕм нӕ фӕндзӕм кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрдмӕ. Раст зӕгъгӕ дзы ӕрӕджы райдыдтам пайда кӕнын уыцы хӕслӕвӕрдӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ нырма иу хатт йеддӕмӕ нӕма уыдис, фӕлӕ нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, цӕмӕй уый уын зӕгъдзынӕн. Ӕз уым кӕй цавӕрдӕр географион объекты кой скӕнон, уыцы объекты тыххӕй уӕ зӕгъын хъӕудзӕнис иронау цыдӕриддӕр дзы зонут, уый мӕнӕ гыццыл чысыл радзырдты хуызӕн уын дзы куыд рауайа уӕ раныхасӕй, йе афтӕ. Цӕттӕ стут? Цы сты, уый уын нӕма дзурын. Цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ма фӕуат, чи райдайдзӕн ӕмӕ дыккаг чи уыдзӕн, уый тыххӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Ӕз райдайдзынӕн. Райдайдзынӕ? Райдайдзынӕ? Ӕмӕ хорз уӕдӕ. Георгий, нӕ горӕтыл цавӕр цӕугӕдон кӕлы? Терк. Терк. Горӕтыл ӕй кӕдӕм кӕлын кӕныс ды дӕр? Горӕтыл ӕй кӕдӕм кӕлын кӕныс? Горӕт астӕу. Йӕ бӕстӕ астӕу, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ дӕм уӕдӕ хъусӕм Терчы тыххӕй, цы зоныс, уыдоны тыххӕй ма нын иронау радзур. Афтӕ дзы гыццыл чысыл радзырд куыд рауайа. Йӕ райдиан цӕуы Хъазбеджы хохы. Хъазбеджы хох та цы хуыйны иронау? Сӕнайы хох. О, кӕс-ма. Йӕ кӕрон та калы Кӕдӕмты фӕхӕццӕ вӕййы? Каспиаг денджызмӕ. Хъаспийы денджызмӕ. Хъаспийы денджызмӕ. О, фӕлӕуу, ӕмӕ куыддӕр Сӕнайы хохӕй ракӕла, афтӕ уайтагъд Хъаспийы денджызы балӕууы. Цы фӕкусы? Дзӕуджыхъӕуы Дзӕуджыхъӕуы лӕ къухӕвӕры. Уый йӕ радзырд у. Цыбыр, цыбыр фӕндӕгтыл ныййарц вӕййы нӕ денджызмӕ. Уымӕй ирон лӕг бирӕ нӕ дзуры, афтӕ цыбырӕй загътон. Уымӕй уыдӕттӕй нӕ асайдзынӕ. Зӕгъӕм, ракалди Сӕнайы хохы фӕхстӕй дарддӕр цы фӕци? Ер разӕгъгӕ, ну, кӕд ӕвӕццӕгӕн фӕрӕдуйдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ Ирыстон дих нӕ кӕны, фӕлӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, правобережный район, рахиз, рахиз фарс район ӕмӕ ӕндӕр район. Ӕмӕ зӕгъын, Терк нӕ дыууӕ фӕкодта, зӕгъыс? Радих нӕ кодта. Хорз, зӕгъӕм, Сӕнайы хохӕй ракалди, Дзӕуджыхъӕу дӕр фӕстейы фӕуагъта, дарддӕр цы фӕци? Географи факультет нахуыр кодта. Карта? Сасанмӕ, Сасанмӕ, фӕлӕу, Сасанмӕ нӕма бахӕццӕ и. Дзӕуджыхъӕуы фӕстӕ кӕдӕм? Дзӕуджыхъӕуы фӕстӕ цы фӕци? А, Елхотырдӕм. Елхотырдӕм. Уым кӕдӕм агӕпп кӕны? Мӕздӕгмӕ. А, нӕ кӕс. Кӕсӕгмӕ, уый фӕстӕ та... Кӕсӕг-Балхъармӕ, фӕлӕ цалынмӕ Елхотмӕ ныххӕццӕ вӕййы, уӕдмӕ иннӕ цӕугӕдӕттӕ Цӕугӕдӕттимӕ баст баиу вӕййы, ӕмӕ уыдон дӕр бадавынц сӕ дӕттӕ. Хорз, Кӕсӕг-Балхъармӕ ныххӕццӕ, уый фӕстӕ скодта. Кӕцырдӕм фӕзылд? Цӕцӕнмӕрдӕм. Фӕлӕуу, уырдӕм ӕй нырма бахӕццӕ уӕвын хъӕуы. Уый фӕстӕ та Мӕздӕгмӕ. Мӕздӕгмӕ? Мӕ Мӕздӕг кӕй у? Нӕхи у. Нӕхи у, хорз. Мӕздӕгыл акалди, дарддӕр цы фӕци? Мӕздӕджы фӕстӕ та Цӕцӕнмӕ бакалдта. Цӕцӕнмӕ бакалд? Уый фӕстӕ та денджызмӕ. Фӕлӕуу. Нырма нӕ. Смазы. А, Дагестанмӕ дӕр бакалы, ма уый фӕстӕ та Уый рӕзты дӕр ма рауади. Ӕмӕ уым лыстӕг къанӕуттыл апырх вӕййы денджызмӕ бакӕлын размӕ ӕмӕ йӕ кӕрон ӕрхӕццӕ вӕййы Хъаспийы денджызы. Исты ма йӕм бафтаудзынӕ? Юра. Жанна, дӕумӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕнӕ мах Одермӕ цы Сӕнайы хохы кой кодтам. Еуый, хъусӕм дӕм. Сӕнайы хох. Мӕнӕ Казбек, зӕгъгӕ, кӕй загъта. Бӕрзонд, урссӕр, зӕрдӕмӕ тынг цӕугӕ. Ӕрвылазӕм адӕм тырнынц, цӕмӕй йӕм йӕ цъупмӕ схизой, сӕ тыхтӕ бафӕлварой. Ӕххӕстӕй дӕр кӕмӕ хауы? Эрӕй куы райсӕм, уӕд йӕ хӕйттӕ дих кӕнынц иу дзы Иу кӕцы? Йӕ кӕцы хай у ма? О, йӕ кӕцы фарс? Йӕ цӕгат фарс. Цӕгат, о. Уый кӕмӕ хауы? Махмӕ. Уый махмӕ. Йӕ хуссарварс. Хуссайраг фарс та Хуссар Ирыстонмӕ. No, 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 no. Гуырдзыстон. А, Гуырдзыстонмӕ. Кӕс-ма, кӕс-ма, Юра. Ӕвдисы. О, о, фӕлӕ фӕстаг нымӕц раст нӕу. Куыд нӕу? Нӕу, нӕу. Нӕ зонын Мӕнӕ афтӕ ӕрдӕгыл куы ахахх кӕна, йод раст уыдзӕни. Дӕлӕ цы нывоз ныффыста иу. А, о, о, Исты дзы вӕййы. Цы та кусын, цы та? Георгий, раст мын ныххуысгӕ. Цӕй дӕргъӕн зӕгъын у, цӕй бӕрзӕндӕн у? 5000 метрӕй фылдӕр. Фылдӕр, иу чысыл фылдӕр. Дзӕбӕхӕй фысгӕ фыссыс. Афтӕ хакӕны ныффысдзынӕ, фӕлӕуу. Мӕ ӕртӕккӕ хъуамӕ зӕгъай, куыд у. Зӕгъай. Ӕз дын мӕнӕ нымӕц нӕ ныффыстай, мӕнӕ афтӕ. Ӕри-ма. Мӕнӕ афтӕ нӕ уыди дӕ нымӕц? О. Мӕнӕ афтӕ. Ме зӕн мӕнӕ афтӕ куы адих кӕнай, уый бӕрц у. А, дыууӕ хатты фӕбӕрзонддӕр кодта? Бамбӕрстам. Афтӕ Ӕз дын мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц. Ома йын барӕй афтӕ ныффыстон. Цӕмӕй фӕрдиаг? Ныффыс ма йын ме зӕгъӕд Чи кӕй байрыс кӕн, уый дӕр ма куы бамбарин ӕртӕккӕ. Ӕз нал ӕмбарын. Мӕхӕдӕг кӕимӕ дӕр хъазын. Ницы уынын. Фӕлӕ 5000 ӕртын Дзӕбӕх ма ныффыс. Цы хӕстӕнӕй бадӕт? 5033. 33. Метры. Метры. Мӕ, зӕгъӕм, ахуыргӕндтӕ цӕуыл нымайынц? Ӕз ома йӕ историон ивгъуыды кой кӕнын. А, куыдӕй равзӕрди, уый кой кӕныс? О, о. А. Георги, уыцы фарст хауы дӕумӕ. Нӕ йӕм хауы. Филологӕн ныхас Чи ахуыссыд ахӕм? Вулк. Ахуыссыди ӕви нырма нӕма срӕмыгъта? Ахуыссыди, дам, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ дам Ма та ногӕй йӕхи равдиса. Фынӕй дӕр кӕнӕ чи ахуыссыд ахӕм. Ӕнцад ма фынӕй кӕнӕт. Кӕнӕт. Жанна, хынцфарст ма да кӕнон? Мӕ не фаззоны фсымӕртӕ цавӕр хох хонынц? Цавӕр къӕдзӕх? Цыма хӕдзармӕ куы ацӕуын, уӕд мӕ чингуытӕ хъӕуы бакӕсын, афтӕ мӕм кӕсы. Кӕсӕг-Балхъарырдӕм куы ацӕуӕм, уӕд уым цавӕр? О, Жанна, нӕмттӕ. О, Моментӕй бӕрзонд цас у? Уымӕн дӕр кӕд. Уымӕн дӕр кӕд. Уый дӕр зоныс. Уый дӕр зоныс? Цымӕ цы уыдзӕн? Раст у нырма. Раст у нырма. Иттӕг ра... Йе рдӕг ын куы райдыдтай фыссын, уӕд загътон... Цӕй, ма метрты кой дӕр кӕндзыстӕм, Юра. Цыппарылӕй адих кӕ. Фӕстаг? О. Цыппар, нӕ? О. Адам. Адам. А, 5600. Ӕхсай? 64. Ӕхсай? 64. 600. Хорз. Ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхӕм Сӕнайы хохмӕ. Зӕгъӕм, кӕцы рӕттӕй зыны хуыздӕр? Ирыстоны кӕцы рӕттӕй? Горӕтӕй. Дзӕуджыхъӕуӕй. Дзӕуджыхъӕуӕй. Цыдӕртӕ та змӕлы, нӕ? Куыд фӕзӕгъынц? Дзӕбӕхӕй зӕгъ хъӕрӕй. Цалынмӕ дӕ Юра нӕ хъусы, уӕдмӕ бадзури. Зӕгъай, Георги. Кӕцӕй ма хуыздӕр зына? Гуырдзыстонӕй дӕр зына. Нӕхи кой кӕнӕм. Нӕхи кой кӕнӕм. Цыма мӕ балцы хъӕуы ацӕуынмӕ ӕмдзӕбӕх ӕркӕсын. Ома, цӕмӕй йӕ бафарстай, кӕцӕй хуыздӕр зына? Зӕгъӕм, Ирыстоны кӕцӕй Алырдыгӕй дзӕбӕх Дӕлӕ мах балкъонӕй дӕр тынг дзӕбӕх зына. Ома горӕтӕй Сомутырдыгӕй йӕм бакӕс. Черчы былӕй. Цӕмӕ зӕгъын, мӕхимӕ гӕсгӕ, мӕхимӕ гӕсгӕ, мӕнӕ зӕгъӕм, Ортӕ Беслӕнӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цы ног фӕндаг сарӕзтой, иууыл куы сцӕйцӕуай, уӕд уымӕй хуыздӕр О, тынг рӕсугъд. никуы фендзынӕ. Тынг дзӕбӕх панорама дзы ис, уым раст зӕгъыс. Мӕ уый мын зӕгъын куы загътай. Аэропорты никуы уыдтӕ, Жанна? Иу хатт. Иу хатт. Беслӕнмӕ арӕх. Ӕмӕ Беслӕнӕй Сӕнайы хохмӕ скӕ. Беслӕнӕй рацӕугӕйӕ. Беслӕнӕй рацӕугӕйӕ. Мӕнӕ ма хур куы рцӕйныгуылы ӕмӕ ныгуылӕнырдыгӕй куы ӕрбарухс кӕны йӕ тынтӕй, уыцы бурбын тынтӕй, уӕд ахӕм рӕсугъд вӕййы мӕ. Цӕй нӕ ныхӕстӕ кӕронмӕ, цӕй нӕ ныхӕстӕ кӕронмӕ фесты. Георги бӕргӕ йӕ ныхӕстӕ зарӕджы хуызы куы равдыстаид, уӕд нӕ ницы бахъыгдардтаид, фӕлӕ нӕ бакуымдта. Ӕмӕ уын мӕнӕ Жаннӕйы дзуаппӕн ӕмӕ Георгийы тыхархайдӕн нӕ тӕрхонгӕнӕг цы хатдзӕгтӕ скӕндзӕн, уым ӕртӕккӕ байхъусдзыстӕм. Табуафси Куыдзойты Георгий диссаджы лӕппу, диссаджы лӕппу. Мӕнӕ ерысы бацыди чызгимӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ абон сарӕй афтӕ кӕны, цӕмӕй йӕхӕдӕг райдайа зындӕр хъуыддаг цы у, йӕхимӕ райса. Уый нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ Жаннӕ къуыхцы кӕнын куы райдыдта, уӕд фыссын дӕр райдыдта. Цыбыр дзырдӕй мӕнӕ разведкӕйы ацӕуӕн кӕимӕ ис, ахӕм лӕппу ӕмӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Георги. Абон састы бынаты кӕй баззадтӕ? Ну, баззади? О, баззади дыууӕ баллы фӕхӕрди, 12 сты Жаннӕйӕн, дӕс сты Георгийӕн. Уый та дын разӕнгард кӕныны хос фӕуӕд. Ӕмӕ дын афтӕмӕй стыр бузныг. Жанна, арфӕ дын кӕнын. Фӕуӕлахиз дӕ бон. Географийы чингуытӕ бакӕсдзынӕ ӕнӕмӕнгӕй. Иннӕ хатт нӕм куы рбацӕуай, ма дын исты дӕр хъуыды кӕндзыстӕм. Математикӕ дӕр дӕ ма ферох уӕд. Математикӕ. Иннӕ хатт та нӕм уый тыххӕй ӕрбацӕудзынӕ, ӕмӕ чи фӕуӕлахиз вӕййы, уый ӕрбахонӕм уый фӕстӕ ӕндӕр хъазӕджы архайӕгимӕ. Куы фӕхӕрд уыдаин, Георги. Цӕмӕ, цӕмӕ. Георги, 12 ӕмӕ дӕсны сӕ балтӕ. Мӕнӕн Йосы бар и, цӕмӕй хӕрдгӕнӕгӕн Йосы иу бал бафтауон, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ сӕмрӕнхъ дыууӕ дӕр бафтау. Цы бакӕнон? Дыууӕ дӕр бафтауон. Ӕмӕ уӕд ныронг иугӕйттӕ кӕмӕн ӕфтыдтон, уыдон Ӕмӕ ныронг иугӕйттӕ кӕмӕн ӕфтыдтай, уыдонӕн уыдонӕй иу ирон ӕвзагмӕ афтӕ ӕвзагимӕ афтӕ ӕнгом баст нӕ уыдис. Ага. О. Ермынцтӕ кӕнын кӕнынц. Ӕз дын бар дӕттын. Цалынмӕ дӕ ныхъхъусын, уӕдмӕ йын бафтау. Ермынцтӕ кӕнын кӕнынц. А, нӕ хъӕуы мӕнӕ Жанна рамбылдта. Ӕндӕр хатт ӕрбауайдзӕни. Искӕимӕ ерыс кӕндзӕни. Барӕй кӕныс афтӕ, Георги, барӕй. Мӕнӕ рӕздзинады хӕцынмӕ. Георги, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ нӕ тӕрхонгӕнӕг куыд фӕзӕгъы, рӕстдзинады номыл мах ӕм хӕст самайдзыстӕм, зӕгъгӕ, нӕ? Нӕу мӕ бон мӕнӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Нӕу, нӕу. Уымӕн ӕмӕ, уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр кӕмӕн-иу бафтыдтон, уыдон мӕм фӕхӕрам уыдзысты. Ӕмӕ зӕгъдзысты, цӕмӕн афтӕ кӕныс, зӕгъгӕ. Уый раст, уымӕн Жанна рамбылдта мӕ. Йӕ сӕрӕбон бирӕ у. Ӕз дӕр уыцы ныхӕстӕ кӕнинаг дӕн, фӕлӕ ус цы зӕгъон. Жанна, бузныг дын абон ды уӕлахиздзау дӕ, Георги махӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цыдӕриддӕр дын мӕнӕ нӕ тӕрхонгӕнӕджы арфӕтӕй, нӕ тӕрхонгӕнӕгӕй арфӕтӕ фехъуыстай, уыдоныл мах дӕр бынӕй ахӕм ставд хаххӕй нӕ къух бафыстам. Мӕ дын бирӕ бантысӕд, Георги. Анжела, дӕуӕн дӕр та бузныг. Абон нӕ тӕрхонгӕнӕг уыдис Куыдзойты Анжела, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ирон филологийы факультеты декан. Бузныг дын. Бузныг сымахӕн, ӕгайтма уын истӕмӕн бӕззын. Ӕгайтдӕр ма, стӕй нын тынг хорз феххуыс вӕййыс. Бузныг. Ӕз ма бафтаудзынӕн ӕрмӕстдӕр уый, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ сӕрмӕ фӕрнӕйдзаг ӕмӕ пайдайаг хъуыдытӕ куы цӕуа, уӕд хъуамӕ ӕппындӕр йӕ дзыхыл макуы хӕца. Фембӕлдзыстӕм та, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсут.